Si no te animás a hablar a cámara, tenés que probar este estilo de video. El último es el mejor. Primero, el B-roll. Acá se muestran imágenes complementarias que se usan para mostrar acciones o detalles mientras alguien habla por encima, como estás viendo ahora mismo. 2. Primera persona. Por ejemplo, este chico hace que los videos en primera persona se vean espectaculares. Y 3. Tipo podcast. Te pones frente a un micrófono hablando como si estuvieras en una entrevista. Los videos más populares de Hormozi eran de este estilo. Así que si querés más consejos de creación de contenido, seguime y animate a hablar acá.